សហរដ្ឋអាមេរិកសម្រេចផ្អាកជើងហោះហើរពីចិនចំនួនប្រមាណ26ជើងហោះហើរបន្ទាប់ពីចិនដែលបានធ្វើដូចគ្នានេះដែរចំពោះក្រុមហ៊ុនអាកាសចររបស់អាមេរិកនាពេលកន្លងមកឆ្លើយតបជុំវិញការសម្រេចរបស់អាមេរិកនេះចិនបាននិយាយថាវាជាអាកប្បកិរិយាដែលគ្មានទំនួលខុសត្រូវ ចំពេលមានភាពកាន់តែតានតឹងខ្លាំងឡើងជាមួយប្រទេសចិនរដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកបានយាយនៅថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ទី25ខែសីហាថាខ្លួននឹងផ្អាកជើងហោះហើរចំនួន26ជើងពីក្រុមហ៊ុនអាកាសចរចិនចំនួន4ដើម្បីឆ្លើយតបទៅវិញនឹងការសម្រេចចិត្តរបស់រដ្ឋាភិបាលចិនដែលបានផ្អាកជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុនអាកាសចរអាមេរិកមួយចំនួនជុំវិញការផ្ទុះករណីរាតត្បាតជំងឺកូវីដ-19នៅក្នុងទីក្រុងប៉េកាំងនាពេលកន្លងមក ក្រសួងដឹកជញ្ជូនអាមេរិកបាននិយាយថាខ្លួននឹងផ្អាកជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុនអាកាសចរចិនធំៗចំនួន4នៅក្នុងនោះរួមមានក្រុមហ៊ុនអាកាសចរ CMN Airlines ក្រុមហ៊ុន Air China ក្រុមហ៊ុន China Southern Airlines និងក្រុមហ៊ុន China Eastern Airlines ការប្រកាសផ្អាកជើងហោះហើរចិនរបស់រដ្ឋបាលបៃដិននេះនឹងមានប្រសិទ្ធភាពអនុវត្តចាប់ពីថ្ងៃទី5ដល់ថ្ងៃទី28ខែកញ្ញា នេះគឺជាចំណាត់ការចុងក្រោយបំផុតដែលបានធ្វើឡើងជាការឆ្លើយតបទៅនឹងវិធានការរបស់ប្រទេសចិនខណៈកាលពីពេលកន្លងទៅទីក្រុងប៉េកាំងបានសម្រេចផ្អាកជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុនអាកាសចរអាមេរិកចំពេលមានការកើនឡើងនៃករណីឆ្លងជំងឺ កូវីដ-19ទៅលើចំនួនអ្នកដំណើរដែលបានមកដល់សហរដ្ឋអាមេរិកបើទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយរដ្ឋបាលបៃដិនបានជំទាស់ទៅនឹងការអះអាងនេះហើយបាននិយាយថាអ្នកដំណើរភាគច្រើនត្រូវបានធ្វើតេស្តរោគជំងឺកូវីដ-19មុនពេលឡើងយន្តហោះ ឆ្លើយតបទៅនឹងការសម្រេចចិត្តរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនាពេលថ្មីៗនេះអ្នកនាំពាក្យស្ថានទូតចិនប្រចាំទីក្រុង Washington លោកលឺប៉េងយូបាននិយាយថាការប្រកាសរបស់ក្រសួងដឹកជញ្ជូនសហរដ្ឋអាមេរិកគឺគ្មានមូលដ្ឋាននិងគ្មានការទទួលខុសត្រូវអ្នកនាំពាក្យដដែលបានប្រាប់អ្នកយកព័ត៌មានកាលពីថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ថាទង្វើនេះបានរំខានដល់ប្រតិបត្តិការរបស់ក្រុមហ៊ុនអាកាសចរចិនហើយមិនអើពើពីសុខភាពនិងសុវត្ថិភាពរបស់អ្នកដំណើរចិនក៏ដូចជាជនបរទេសផ្សេងទៀត មួយវិញទៀតវាបានបង្ហាញពីការសម្រេចតាមអំពើចិត្តរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកមិនសមហេតុផលនិងគ្មានការទទួលខុសត្រូវជាខ្លាំងជាមួយគ្នាលោកលឺប៉េងយូបានជំរុញឲ្យរដ្ឋបាលសហរដ្ឋអាមេរិកគោរពសកម្មភាពនានាដែលជួយការពារសុខភាពនិងសុវត្ថិភាពប្រជាជនគោបញ្ជាក់ថាទីក្រុងប៉េកាំងនិងទីក្រុងវ៉ាស៊ីនតោនបានធ្វើការផ្អាកលើសេវាកម្មផ្លូវអាកាសចាប់តាំងពីមានការចាប់ផ្ដើមនៃជំងឺរាតត្បាត កាលពីខែមករាដើមឆ្នាំនេះនាយកដ្ឋានដឹកជញ្ជូនសហរដ្ឋអាមេរិកបានផ្អាកជើងហោះហើរចំនួន 44 ជើងពីក្រុមហ៊ុនអាកាសចរចិនចំនួន 4 ដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការសម្រេចចិត្តរបស់ប្រទេសចិនដែលផ្អាកជើងហោះហើរចំនួន 44 ទៅលើក្រុមហ៊ុនអាកាសចរអាមេរិកដោយឡែកការពីខែសីហាឆ្នាំ 2021 នាយកដ្ឋានដឹកជញ្ជូនអាមេរិកក៏បានកំណត់ជើងហោះហើរចំនួន 4 ពីក្រុមហ៊ុនអាកាសចរចិនដែលស្មើនឹងប្រមាណ 40% នៃអ្នកដំណើរសម្រាប់រយៈពេល 4 សប្តាហ៍បន្ទាប់ពីទីក្រុងប៉េកាំងបានដាក់កម្រិតដូចគ្នាទៅលើជើងហោះហើរ United Airlines ចំនួន 4 របស់សហរដ្ឋអាមេរិកពលរដ្ឋខ្មែរមួយចំនួនដែលបាននឹងកំពុងធ្វើការនៅឯប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងអ្នកខ្លះបានស្រូតវិលត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញក្រោយពីជឿលើការលើកឡើងរបស់លោកខឹមវាសនាថាពិភពលោកនឹងជន់លិចដោយសារចំនួនទឹកភ្លៀង ក៏ប៉ុន្តែករណីនេះត្រូវបានអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការងារប្រមានថាអ្នកដែលត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញដោយសារតែបញ្ហានេះនឹងមិនអាចវិលត្រឡប់ទៅធ្វើការនៅកូរ៉េវិញបានឡើយជុំវិញព័ត៌មានលម្អិតសូមស្ដាប់នាទីហេតុការណ៍សំខាន់រៀបចំជូនដោយសេចក្ដីបារម្ភ លោកហេងសួរអ្នកនាំពាក្យក្រសួងកាងារបានអំពាវនាវតាមរយៈ Facebook របស់លោកកុំឲ្យពលករខ្មែរដែលកំពុងស្នាក់នៅនិងធ្វើការនៅប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងលោកនឹងការឃោសនាបែបអបិយជំនឿរបស់បុគ្គលមួយរូបដែលគេដឹងថាជាការឃោសនារបស់លោកខឹមវាសនាប្រមុខគណៈបកសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យដែលបានលើកឡើងថាភពផែនដីនឹងលិចលង់ដោយសារទឹកជំនន់ លោកហ៊ីនសួរសង្កត់ធ្ងន់ថាការបោះបង់ចោលការងារហើយធ្វើត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញទាំងតក់ក្រហល់
គឺប៉ះពាល់ដល់កេរ្តិ៍ឈ្មោះពលករខ្មែរដែលតែងតែទទួលបានការគោរពស្រឡាញ់ចូលចិត្តពីនយោជគកូរ៉េការបោះបង់ចោលការងារនៅកូរ៉េដែលមនុស្សជាច្រើនចង់ទៅគឺជាការលះបង់ចោលប្រភពចំណូលដ៏ធំសម្រាប់ទ្រទ្រង់គ្រួសារលោកហេងស៊ូបានប្រមានថាការធ្វើបែបនេះគឺមិនអាចធ្វើត្រឡប់ទៅប្រទេសកូរ៉េវិញបានឡើយនៅពេលដែលពួកគេភ្ញាក់ខ្លួនហើយចង់ទៅម្ដងទៀត ក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់លោកខុនថារ៉ូអ្នកគ្រប់គ្រងកម្មវិធីការងារនៃមជ្ឈមណ្ឌលសម្ព័ន្ធភាពការងារនិងសិទ្ធិមនុស្សរបស់អង្គការសង្ត្រាល់វិញបានចាត់ទុកការលើកឡើងរបស់លោកខឹមវាសនាជាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គាត់ក្នុងការអូទាញអ្នកគ្រប់គ្រងរបស់ខ្លួនក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ពលករវិញត្រូវពិចារណាឲ្យបានច្បាស់លាស់មុននឹងធ្វើការសម្រេចចិត្ត การเลือกแรงแบบนี้โดยลูกสมานทากิดมือตัวหนึ่งปีนี้ในปุ่มตอนมีเนี่ยวิเชียร์ซะเลือกแรงปีกาการมีครูทอมจีนามุ้ยการลางนุตีก็ปัจจัยชมกิตาจัมปูบงโอนกรรมกอปุลกอชมกิตากอดกูแต่มีการพิจารณาเอาบานมัดจัดมุ่งการทัวร์ในสมัยจัดนะแต่ชมจิตเจ้าท่าเนี่ยได้ตามในการสับปรุงใน ศาสตร์ปรุงในเทศนาโมโนคุมิเชียในโกลิธิได้ทราบจบกันนั้นเอาไว้ได้ก่อเชื่อท่าเวียจีสกดายปุ๊บคือกอการเอาเคยในสกดายปิดบอกก่อนอันนั้นคือกตาเวียจีมวยได้แต่หลายปีเอาไว้ได้เชื่อท่านเพียรเจ็ดได้ในขนมสังคมจังจะปูปุลกอได้ก่อกึศทากอดนั่งจะหลับมาวิ่งชมกึศทากอดกูตายในการพิจารณาบัตรดอมุ่งหนึ่งทุกการสมบัติเจ็ดนะให้มาดอปีนี้ก็ห้องเวียนเหมือนเดียนกา วิวัฒน์ก็มีสิ่งใดประกาศหรือก็การเราเคยอยากกันเอาไว้จิตสักนามวิธีนั้นอาจมีในกลุ่มนักความคิดหรือก็กลยุทธ์หรือก็เจตนาในมุ่ยได้ยืมมันอาจดังทุกมุ่งซึ่งคิมกระทาในขนมจำนวนมุ่ยนี้ยืมมันกูนาได้เป็นลักษณะโจรในยุ่งแต่นั่งจำเนื้อหรือก็ไอ้มุ่ยได้มันมีหัดพอได้งูหรือไอ จำนวนจำอนุวิจิกาจะอภิปรายครั้งต่อความสังคมมุ่ยแต่อภิปรายรอดมันเรียนการกระจายนะให้การศึกษาไฟจูตันนั่งจำเนื้อหรือก็การเกี่ยวใบมุ่ยนุ่งเวียนนั่งอาจจะอภิปรายอภิจิตรต่อสังคมจังนะจังคิมกระทาสตรีพิบดังเชียร์นักนองกรอบคันนโยบายดังทราบจบตันนั่งไปจำเนื้อหรือก็กลุ่มที่ไปศาสนานักนองจำรงในการแตะเตียงตันนั่งมโนคุมวิเชียนามุ่ยไปแต่ศาสนาได้เวียช่วยในยมผู้หาย เวียนเจ้าอภิปรกรตดอสกุมยังนากระดอยกะรนัยลึกล้างดอยประมุกคณะปะสมปอนดับใบประชีตปไตยนี้ทั่วอาซาธินะจุนมวยจำนวนเมียกาพยาบาลให้อาจทั่วอเมจลาจอขนงสุนกุมกู้แต่เมียนวิทยาการเพลจบับพองได้แต่ลูกศกสมเอื้อนเนี่ยจบับมวยรุกในกัมพูชีเว้นอยู่คืนท้ากะรนัยนี้บับไอตามองเฮ็ดหนึ่งองจบับมันตอนเมียนมูลฐานจอบประกันบานหลาย ปีพรุ่งการเลือกหลังนี้เนื่องมันตอนเมียนจะลาจอลนามุ้ยการล้างนุตีตาเมียนการจะลาจอลเมนเดอร์อ่อนหายหายได้บ้างจะลาจอลหายหายหายควันยีปนังหายยิงควันในเชื่อหายเมื่อจะลาจอลดึกเข้มดึกยิงคาเด้งองหายเด่นนอมทานอมไม่จะลาจอลนั่นเป็นในแต่จุดเปี๊ยะที่มันซ้อมเมียนการจะลาจอลโดยใช้ดึกมันซ้อมนานเมียนการดาตัว ហើយហើយយើងមានការស្ដាប់ការពន្យល់របស់គាត់ទេហើយបើគាត់ហ៊ានថាអញ្ចឹងគាត់ដឹងពីណាមកតាមវិជាសាស្ត្រឬក៏គាត់ជឿមានទេវតាពាក់ព័ន្ធឬយ៉ាងម៉េចអានឹងវាតយើងដឹងអញ្ចឹងគូគាត់សម្គាល់ថានៅប៉ុន្មានថ្ងៃមកនេះលោកខឹមវាសនាប្រមុខគណៈបកសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យបានសរសេរនៅលើ Facebook របស់ខ្លួនថាតាមការធ្វើវិបស្សនាលោកអះអាងថាភពផែនដីនឹងត្រូវជួនលិចនៅពេលខាងមុខហើយអំពាវនាវឲ្យអ្នក ដែលគ្រប់គ្រងខ្លួនវិលមកជុំគ្នានៅលើដីចំការរបស់លោកក្នុងខេត្តសៀមរាបទើបអាចរួចផុតពីគ្រោះមហន្តរាយប៉ុន្តែការអះអាងបែបនេះត្រូវបានលោកហេងសួរចាត់ទុកថាការឃោសនាបែបអបិយជំនឿប៉ុណ្ណោះដោយលោកអះអាងថាតាមទិន្នន័យព្យាករណ៍អាកាសធាតុដោយបណ្ដាញព័ត៌មានកូរ៉េនិងបណ្ដាញព័ត៌មានអន្តរជាតិធំៗក៏ដូចជាស្ថាប័នតាមដានការប្រែប្រួលបរិស្ថានអន្តរជាតិ ក៏មិនមានទិន្នន័យណាមួយបង្ហាញសញ្ញាថានឹងមានគ្រោះធម្មជាតិនៅក្នុងខែសីហានេះនិងខែកញ្ញានោះឡើយជាមួយគ្នានេះក្រសួងធនធានទឹកនិងអូតូនិយមតាមរយៈអ្នកនាំពាក្យលោកច័ន្ទយុធាបានចេញមកបដិសេធចំពោះការលើកឡើងរបស់លោកខឹមវាសនាផងដែរដោយបញ្ជាក់ថាតាមការសិក្សាបែបវិទ្យាសាស្ត្រគឺកម្ពុជាដូចជាប្រទេសដទៃទៀតក៏គ្មានការជន់លិចធ្ងន់ធ្ងរដូចជាការផ្សព្វផ្សាយបែបអបិយជំនឿនោះទេ
Lúc nào xong ở xa thì nạ chôn cũng ở chư ca khu xa bài tì vẹn cả thá, đại khuyên ca sạc xa khuyên ông nạ âm nàn bài này. Nhi dụ rồi mình trái thay đại trở bàn phía chua đồng này cư lục rời dụ chân ô chá, bàn đi dây nền lờ propon sắp xài xứng công thá, lục nâng bẩn to tô nị tí chìa rột mình trái ca phía chết. Nhi chìa xanh thả cả thá lược đồng bồn rồi bỏ lục tới căn xa thì rồi nạ chôn chập tăng phí tổ lạc ca bàn bên chìa áo phá tô nị tí. Chìa nhi dụ rồi mình trái rồi bỏ lục nơi chân lọc cầm phông bị nịt lờ ca cầm nót án nát nhi dụ rồi mình trái. លោកប្រយុទ្ធច័ន្ទឧចាបាននិយាយនៅលើបណ្ដាញសង្គមTwitterផ្លូវការរបស់លោកនៅថ្ងៃប្រហោះទី25ខែសីហាឆ្នាំ2022ថាខ្ញុំនឹងបន្តបំពេញកាតព្វកិច្ចនឹងការទទួលខុសត្រូវរបស់ខ្ញុំក្នុងនាមជារដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិសម្រាប់ប្រជាជននិងប្រទេសថៃជារៀងរាល់ថ្ងៃ នេះជាសន្ទរកថាផ្ទាល់លើកដំបូងទៅកាន់សាធារណជនរាប់ចាប់តាំងពីតុលាការបានបញ្ជាឲ្យផ្អាកតួនាទីជានាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់លោកចន្លោះពេលកំពុងតែពិនិត្យលើការកំណត់អាណត្តិនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់លោក មិនថាជាតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីឬក៏រដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនោះទេគឺអ្នកតវ៉ាមិនពេញចិត្តឲ្យលោកប្រយុទ្ធធ្វើទាំងពីរសកម្មជននយោបាយម្នាក់បាននិយាយថាការជួបជុំមួយនឹងត្រូវធ្វើឡើងនៅថ្ងៃអាទិត្យចុងសប្តាហ៍នេះដើម្បីដាក់សម្ពាធលើលោកប្រយុទ្ធឲ្យចុះចេញពីតំណែងរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនេះ យោងតាមប្រភពពីក្រសួងការពារជាតិកាលពីថ្ងៃប្រហោះថាលោកប្រយុទ្ធមិនបានមកបំពេញការងារដោយផ្ទាល់ទេពលលោកបានធ្វើជាប្រធានកិច្ចប្រជុំពីចម្ងាយរបស់ក្រុមប្រឹក្សាការពារជាតិតាមរយៈវីដេអូដែលទំនងដើម្បីបន្ធូរបន្ថយសម្ពាធទាមទារឲ្យលោកចុះចេញពីតំណែងប៉ុន្តែលោកនឹងទៅធ្វើការនៅក្រសួងការពារជាតិដោយផ្ទាល់នៅពេលដែលមានការងារសំខាន់ខណៈឯកសារមួយចំនួនលោកចូលចិត្តចុះហត្ថលេខានៅផ្ទះ ថ្លែងបន្ទាប់ពីកិច្ចប្រជុំអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិថាលោកប្រយុទ្ធបានប្រាប់អ្នកចូលរួមកុំឲ្យព្រួយបារម្ភអំពីរូបលោកហើយថាលោកនឹងបន្តធ្វើការនៅក្នុងនាមជារដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិ គូចម្រាបជូនថាតឡាកាធម្មនុញ្ញថៃកាលពីថ្ងៃពុធទី24ខែសីហាបានសម្រេចព្យួរដំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់លោកប្រយុទ្ធរហូតដល់តែតឡាកាចេញសេចក្តីសម្រេចលើការកំណត់អាណត្តិរបស់លោក ការព្យួរនេះធ្វើតាមការសម្រេចជាឯកច្ឆន្ទរបស់តឡាការដែលបានទទួលញត្តិរបស់គណៈបកប្រឆាំងដ៏ធំ ញត្តិដែលចុះហត្ថលេខាដោយសមាជិកសភាចំនួន171រូប មកពីគណៈបកប្រឆាំងនោះត្រូវបានដាក់ទៅតឡាការកាលពីថ្ងៃច័ន្ទ ពួកគេបានលើកហេតុផលថារយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំរបស់លោកប្រយុទ្ធដែលបានចំណាយពេលធ្វើជាមេដឹកនាំរបបយោធាបន្ទាប់ពីបានឡើងកាន់អំណាចនៅក្នុងរដ្ឋប្រហារឆ្នាំ2014គួរតែត្រូវបានរាប់បញ្ចូលពេលវេលាសរុបនៅក្នុងការកាន់តំណែងរបស់លោកដែលគិតមកទល់នឹងខែសីហាឆ្នាំ2022នេះមានរយៈពេល8ឆ្នាំគត់ យោងតាមមាត្រា165នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញបានកំណត់អាណត្តិនាយករដ្ឋមន្ត្រីអតិបរមាគឺ8ឆ្នាំហើយគណៈបកប្រឆាំងជឿថាអាណត្តិរបស់លោកប្រយុទ្ធបានឈានដល់ទីបញ្ចប់ហើយនៅខែសីហាឆ្នាំនេះដោយពួកគេបានរាប់ការកាន់តំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីតាំងពីខែសីហាឆ្នាំ2014មិនមែនរាប់ពីឆ្នាំ2019មកនោះឡើយ ក៏ប៉ុន្តែអ្នកគាំទ្រលោកប្រយុទ្ធបានរាប់ការកាន់តំណែងរបស់លោកពីឆ្នាំ2017នៅពេលដែលរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលព្រៀងដោយកងទ័ពត្រូវបានចូលជាធរមាននិងក៏រាប់ពីឆ្នាំ2019មកនៅពេលដែលលោកទទួលបានជ័យជំនះនៅក្នុងការបោះឆ្នោតជាតិដ៏ចម្រុងចម្រាសនិងក្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីស៊ីវិលរបស់ប្រទេស បាទតាមការគូបង្ហាញនេះមានន័យថាលោកប្រយុទ្ធគួរតែត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យបន្តដំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីរហូតដល់ឆ្នាំ2025ឬក៏2026ប្រសិនបើលោករដ្ឋាការកំត្រួយច្រើននៅក្នុងសភាយ៉ាងណាកិច្ចការងារទាំងនេះកំពុងតែស្ថិតនៅក្រោមការពិនិត្យរបស់តឡាការធម្មនុញ្ញប្រទេសថៃរហូតមកទល់នឹងពេលនេះនៅមិនទាន់មានការបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់នៅឡើយទេថាតើពេលណាតឡាការនឹងចេញសេចក្តីសម្រេចលើការពិនិត្យការព្យួរនេះត្រូវបានគេរំពឹងថានឹងមានរយៈ
ងកាន់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីស្ដីទីលោកប្រវិតអាយុ77ឆ្នាំគឺជាអតីតមេបញ្ជាការកងទ័ពនិងដែលបានធ្វើជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីតាំងពីឆ្នាំ2019និងក៏ជាសម្ព័ន្ធមិត្តយ៉ាងរឹងមាំដល់យុវអង្វែងរបស់លោកប្រយុទ្ធផងដែរ
Lok Pravit Treban Sampon Kanapa Kan Amnai đã đức nôm đôi Kanapa Phalang Pracharat chặt tục thả trở thuê chiên đi dụ ở rốt mặt trời chăm bà tế rồi hốt đọc bê đai tà lạc á thoa mần nôn xâm rạch thả ta rồi dẹp bê bàm bê chân nằm nè kà căn đầm nay như rồi bỏ lục bởi dụt chân ưu chá trở rốt bì chân nằm bì bọn đập buồn mốc rư có rốt bì chân nằm bì bọn đập bàm buồn. Bà tâm sẽ kèm cho nội dụ bái lúc cha tụ phòn bồng phánh. Nơi dưới tha bà chỉ chút nơi tay mình sẽ bái chất đọc đáy nơi bê đại lục bạ nơi dụ ở rốt mặt trời bà viết. Miên tu nơi tiên chia nơi dụ ở rốt mặt trời sẽ đầy tì nụ. Lúc cha tụ phòn bà nơi dưới tha cả ông biểu níu ở miên ca rùm lê xa phía. Cầm bông tài can lăng bần đào bần đào. Bà ta cảm nâng thua lăng nơi ngày tì mà phây bàm bầy khai xây há. Tam ca cổ rung tốc bộ bà nhà hà rập bọc bà tế mần tuân trở bàn đốt sài nở lời. Hai nợ căn ẩm nách nơi tại bần tò cắt đọc ẩm nách chẳng nách nơi khăn hồng đại đọt đáy. Tam bà rịa ca bà mùl bà đông khăn nia rồi viên nẹ nơi dụ bái chương khăn tặng bầy rúp. Cư lục bà dụt chăn ủ chá, lục bà viết nâng lục án lục bông phào chân đá đại chìa rốt bàn trây cửa xuông mô hạp tầy. Đó rạp nà chấm nông rồi viên ế sẵn cho nơi dụ bái chôn khắp bước tên bây nơi tài mạnh ách bóng bạch bán. Bụ kê nơi tài rửa xa dàng rừng mõm nơi khăn ngà cực cực rồi bỏ rọt tha phì bàl. Bà tâm nè nôm bị rô rọt tha phì bá lục sầy thi phà nắn sri ri chân đá cao bị thay bà hóa tha. Lục bà dứt cổn tay trở bàn phía mình mên bàn đánh chanh bị đầm náy đau tà la ca nụ tê. Đủ chân nè lục bà dứt nơi tài chiên nơi dụ ở rốt mạnh trấy rồi hốt đau tà la ca chanh sẽ gây xâm ra trong cầu. Đâm bây thân địa bàn nơi nị rắn rạp hiếp nơi khăn ngà cực cực rọt tha phì bá lục bà viết bàn lăng căn đầm náy chiên nơi dụ ở rốt mạnh trấy đầy tí. Đại ni mình mên chỉ cả chiên tờ rô ca căn cặp ẩm nát nụ lời. Dương kể lại cho mơ bộ đồng viên trẻ tôn thân đăng bà nhà hà tàn tăng rương cọ tài văn của dương này tại bản to tạm đàn đài tiền sinh kỷ chún. Cộng đáy khi nơi tại bản to cạt miên đài xa tại nơi tại miên môn trầy chỉ trả nơi bỏ xã hạ rốt ẩm rích bản to nơi ca thuộc đồng nà tiền sản hạ cơ chỉ bản to bản to tại càng cọ tài văn. Bản to bi môn trầy chôn cọ nơi cơ nông lũng đạp cầm bùi mùi rụp. Cứ lục sở nàn xì bê lô xì bảo thiên sở phía bàn tự đó cả bị thang ngày thì bị khai xảy hà. Hay nơi thang ngày thì mà phây pram khai xảy hà cho nàm bị bọn mà phây bì mà sơ mình ní miền đầm nàng rìa. Và thăm ấy mùi tiết hãy bị khang xã hạ rốt ảm rích. Bọn tôi bị miền đầm nàng rìa chỉ trả ăn rú bàn tự cao bị lục sở nàn xì bê lô xì đứng tờ hai. Ở đây ní cả bị thang ngày mà sơ mình ní miền mùi rút tiết cứ chìa xa mà chất bật sở phía cứ lục sở Masha Blackburn. Hay lục sở trực bàn kia đăng thà cứ chìa đầm bản tốt cả nạng cảm ạc cao bắt đầu dô thay xe vã nâng biên nệch chạc cam khá phần này bật sở phía. Đầm nán thì bạn cứ mơ khơi thà hạ đô chiếc cao bản tố tệ nơi cầm hăng rồi bỏ chân chi bản tố thật tiết. Bản tố bị sở thà nập hiệp đó tan tăng bàn cát mình làng ở mùi rìa cao cần lòng tới nè. Sở bế cho mùi khí nít tên hình kết chún chân kể lệ cho mơ sạc cam ạp hiệp rồi bỏ bật tế chân này nó quýnh. Chân tới bàn cơ mơ khuyên thà con tuộp chương tức ở bộ phụ tế này bàn chạp phát đàm hạ đôi chìa cầm bông tại chạp phát đàm lúc từ lưu bằng tuộp để kê hai thà chìa bằng tuộp mê đi dàn rồi viên chân nâng tay văn này chìa bằng đà đi cứ chìa chồng nội mùi đà rồi sạp đá thẻ tôn thân nâng bánh hà rương có tay văn đà tàn tầng này dù miên ca chô ru màn thàm tiết bì lúc non ở đi ná nè tam đàn phát tạc ca ổn trạng chìa mê rụp tiết ở bộ tù tù phô đồ miên BTV. Bởi vì nào môn biết anh ấy lùm ất trẻ tôn thân nâng cầm đá ưu nhiệm tàn tăng đã chạy thật càng láng cho anh lúc rộng lực bằng tách dân. À vậy thế là cái hai thà chìa bằng tốt mê đi dàn ở rộng viên chân nâng tài văn ý. Ta bằng tốt ý miên bảo vọt dạng ná, tàng chân nâng tài văn miên ca cổ rụp bài bản hạp ạ. Bà bằng tốt mê đi dàn cái thà chìa chúng nó cần đá bài anh chạy mặc hàng tài văn mặc hàng chân đầy cụ. Miền bản tuột Miền này miền từ tầng trăm tầm rồi bảy sáu km mai thì hay Miền này nơi ngay bị đan tức là bỏ cả Tây Văn nó cứ sai sáu km mai sai bản tuột Miền này cứ sao bộ miền phía Trán cái đôi chân đại chân linh phía Trán cứ bàn hai tha chỉ sai bản tuột cây phơi cá bàn chạy chợ một Tây Văn nó cứ là viên cả Tây Văn nâng chân đầy cả Tây Văn nâng chân đầy cầu được chưa đấy. Sai bản tuột này khi trở bàn cầm nát đôi ở đông sân này dù thiết sở rộng rích trong trường năm bọn một lời hạ sập buồn hơi tăng chập nửa phê đài ca lăng cầm đáy khăn rồi viên chân công minh nâng sở rộng rích được trong sân mây sân kìm thực chạy chẳng ca cầm nát đấy chỉ tăng về phê nụ máu rìa phê chất sập trường năm hơi chân có một đài rộng lúc bọn phía này tiếp tụ bây chỉ khốn thám mình đã tụ sổ bản tuột Miền Giang này khởi đầu hãy thưa ở số một chân thưa ở chợ số một Tây Văn những viên sản từ phía những thể phía chỉ bản to bản tuột bản tái không chăm pi pon mà pay cái lò mới chân hạ đôi chỉ lên khoa khoai ở pi panh hà sai bản tuột Miền Giang này hỏi hay
chạy thật vừa gặp chiếc chia bằng to bằng tuộc rồi hồi bắt đầu bên này cứ mưa từ khơi thả chấn lên khoa khoa bị sàn tuột mười gián để thưa ở miền ca lăng gặp đời xa tại ca lăng gặp đại khăn là viên chân năng xa rộn rích bẹp con nâng chùm nâng cần đá cứ có tay văn thì anh đối chí nét xa bằng tuột mười gián cứ ở đông xa này dù thiên xa rộn rích tế đại chí nét cầm nót chân nằm bồn bồn rồi hà sập bốn đại bằng miên rụp hiếp ở vầy ở bạc gọt tế kì hai thà chia bọc cầm nót khang phát này dù bài rưu có hỏi thà rồi bỏ sắp bạc mất khang này dù bài xâm rạp xa rõ đám rách đầy lê nhà là bài nâng chìa mùi đường bà tế chân nhịp bà sở bế đại miễn ca lực làng thà chân cầm bông tài chiên từ lục trình nơi bản tốt mê đìa nâng chìa mặt đàm đá lô đi ná chóng đăng thà ta sẽ cầm một phiếp na khá rõ bỏ chân này cầm bông thua bạc chạp bón đà kì ách mưa khơi thà chân chạp bạc lên khoa khoai phì bản tốt mê đìa nâng bà bạc ni bà ở chân có thua bạc đá thì không cả này đã đây là có tài văn cứ chú bạc ai cứ riết kì chân đừng bà bà cầm lăng có sao dù một bình nít kì ca kết thúc bỏ chân có lo mó hát có bạc cá chứ xa thì là nạ đài tại cơ hội bình minh nằm nào chắc nạ kết rồi bỏ một trái hà rô râm rích xây năng xây bà lợi xây cho bà thiên sử phía cả vị đám khai nít đại thư ao sẽ cảm thiếp chân nâng căn tại sẽ cảm thiếp dù thi rồi bỏ chân rít căn đất thống mình đi thá miền ca thu xóm dứt nâng ca bác đi về chlong cắt rưu ca hò đã lửa cả nâng ký miền chlong sai bằng tuột mệt dán đây là cái hai tháng sai bằng tuột cái phơi ca nâng chia bằng to bằng tuột nít ký chỉ sẽ cảm thấy bỏ chân hai chân bằng bạc cả hỏi chạp bị máu đi tới bê đi tới cứ miền là vậy chỉ xâm khăn tiết tế xâm rạp sai bằng tuột mệt dán đi đời xa tới sai bằng tuần bây giờ này cứ chỉ lệ rồi có chỉ ôp co sập bạn niệm mật là vô bài rồi bỏ sao làm đấy để liên cho mùi đường chấn hai chấn có bậc ca luôn anh tham mình thua được tour score thì cứ cái lò máu ai còn tâm ta tham mình trong ở miền bắc nhá hai chấn thâm đầm bay ở tây văn rùm rùm cho mùi chấn đòi son để phết miền ca lực chấn này sẽ được cách này biên được chỉ cam để chỉ đám cho mùi đường bờ chân và đấy cái lò này cứ hạt đôi chỉ sự cam phiêu khang khla pì có tài văn đời miền nam nào tiếc sự nặng cây bay lên được không khai ní hay pì sa rồi làm rích nâng mà lên cái pì mà sama chỉ sự pì bỏ chụp bón là cái mưa khơi tha chi sự cam phiêu mũi cơn chân mà đong hai mà đong tiếp đại chân tới tại bừng rừng sự cam phiêu bỏ luôn hay to từ mốc ai nâng miền ca bậc nị vi chọn cắt chi thò mà đá đời lên khoa là vậy hay thả sai bản tuột biệt gian chỉ cả khăn chay rồi viên chân nâng có tài văn luôn đại lại chỉ mỗi khi đấy đại kỳ mình tray này giờ cái số cá bò tê bò cá tây văn kilo cá châu sâm vú ban gì ha sai bản tuần bây giờ này tay group chỉ đại khát bò rầm lốp bầm biến kêu mình ăn ao oi bàn tí dương bàn dương tay để chập đây chỉ mỗi nâng đây cú miền chân đôi khi đấy bay cá pia bản tuần bây giờ này bán đam bay thế này tha sang để phía nâng sẽ thế để phía nâng cao miền này cho một tây văn vì thế, khoảng 2 ngày lâu mà đi đấy, có Tài Văn, có bạn sản xuất xong, còn trong Thái Vy Ca, trong năm 2000 mà phải bày nâng, cứ lớp trong năm 2000 mà phải bí, đó chết đập buôn phía rồi, đảm bày bằng pinh, đảm bày cáp này, dù thế chỉ phải xét, cứ cáp bằng cán, bỏ bọn dân trôn cá phía đây là cáp bọc luôn, đảm bày tục tố, nâng cá vi và hà nà mối rưu cáp bằng rừng, xa mặt được phim, đảm bày cầm rừng cầm hành, đó có Tài Văn, vì thế, khoảng cầm bật, thì chân ở khoa bí, sai bằng tuần bây giờ, ít tỏa tiền tế, đó chặt tục thay vì chia bỏ sắp bạn mất xâm rạp xa rạp như dụ bái ảm rích đầy dô mà lên tập bản năng. Để lại có Tài Văn, cứ thay bắt đạt nhà chất rùm xa ca chập đầy, chứ mùi xâm bọn mất chất đôi khí, chứ mùi đầy cư chất đôi khí, đàm bây thì nia tha sai bằng tuần bây giờ, nơi tài đại xa bán, nơi xanh đẹp hiếp, nâng thay đẹp hiếp, nơi chọn Tài Văn. Và xong ổn cơn lúc đi nè, dương này bằng to tạm đoàn phí bánh hà tàn tăng rừng có Tài Văn chia bằng to tiết. Bạn đã tổ chức những cái chuyện cái đây bà rõm đã thông ra bỏ bí phục lúc nơi bên này cứ ca cầm riêng cầm hành đòi mà hòn trái nơi khả lệ để ai cả tranh bí rộng chạy thảm bộ nơi khả lệ nơi khả nông thị cổng giáp bó rì xa ní. Và tôi bây chia sẽ hạ cùng ổn trạng chiếc miền thang ổn ca sẽ hạ bởi chia chiếc phong bà nông biêu vấn yêu ở miền ca dựa chất tục đạm bí bánh hà ní. Bà ta ca cầm riêng cầm hành cứ can tài can làng bí mùi thang ngày từ mùi thang ngày. Chạy sẽ đây nơi
tiệt phong đại cơ lõm mốc cứ tham ở pol nuôi kẻ nơi nông ruộng chạy nấy cứ chia nẹp cột công tham ở pol là kí sinh đi tất cả nằm bòn nô à lời nấy cứ miền cát đại chợ ron là kí sinh đi đại chợ hết nôm ở rusi nước ukraine bàn chót bọc can đặt nữa thay chia nẹp thưa ở miền pan hani cát lại can thay phứ sa đại miền cát châu rùm bị lục chân sarim nẹp tam đàn bứt tất cả ông trạch chiết ở robot tu tu pol miền btv lục sarim chia rùm với tới đại chiếm mua là hai chấm bong đại nôm ở miền ca đặt cả cột công chờ ron là kí sinh đi đại miền bờ phốp tranh pi rong chạy tham ở pol nuôi kẻ zaporizhia thì bạn bà mua là hai sầm khán đại nôm ở đại chợ là kia sơn đi nâng cư bà tam cả áng rồi bà lô lô để miền sơn ski bị thì nên tập đây rồi bà để ukraine bàn bị chạy thá cư đại xa tại con cầm lang du thiê rồi bà bị để rusi nâng cao bị thay pro hoàng sầm mình bàn bánh cua plong từ lư sani tham ở pol chung thmo cái hạt coal power station nơi chuột nâng rung chạm tham ở pol nơi kia saporisha nâng đại thưa vì ai là ạ rồi đại thưa ở Akhan đó cho rằng cột cung ở Kisini đại tranh pi ruộng trạm tham bồn nơi Kleya Saporisha hay phía kia từng pi rồi hôm mà nói bên này nơi chào bậc căn khi nên là lại tế đòi hàng phía kia Ukraine bàn chào bậc căn từ hàng Russia thay chuyển nhẹ bánh của Plong từ căn đồng bon các bài ruộng trạm tham bồn nơi Kleya đại thưa ở miền Hà này phải có bộ mệnh tên xâm rạp bị phục lúc đại bà sân chia của Plong nó chôn từ trong mà sinh ra tờ này tham một bộ rung chạm tham bộ nơi khỏe nó cứ thưa ơi product cam cát láng thưa ơi vì nước sạc cam cát láng đời xa tại chiết bị chuột sạc cam bàn phê láng thưa ơi bạc bò đào khang tiền nông vật tư Ukraine Russia nâng nơi lưu bị phục lộ phòng đài nhưng mà chạy chun tha tạm bất phê kỳ từng pin nâng trao và can khnề thành chấn hay lâu rồi hôn mà đòi pin đi mình toàn miên cả ca phải chạy cho ba thà tá ca cầm riêng cầm hai nhiều ruộng chạm tham một bộ nơi kẻ Saporisha nâng vì chỉ là đây là bọc hàng Rusi rồi cục hàng Ukraine vì bọn nơi khăn ông đồng bọn Saporisha nâng cứ trở bàn cục rộng đòi Rusi ra hơi chạp tăng bị khai Mina cả lòng máu hơi cả bánh ní Rusi tha Rusi nâng nâng hơi Rusi mình bánh tê chậm này khang Ukraine tha Rusi nâng cứ chỉ là bánh hơi Rusi nâng nghe chăng khăn ông sừng kriêm để chạy ở lớn chiên châu bầm bờ châu khai tì bầm bờ lấy hơi khang Rusi nâng bàn khăn ông để dạp bê bầm mùi khai chiên nâng khang Rusi bàn bánh mình tì bết nơi khăn ông tức đây là bảo vệ tế Ukraine nâng ra hốt đó tư mà rồi chất sắp bay mình tì bết nó mà rồi chất sắp bay cái lấy nó hơi ca thầm lẹ không đã khá nâng chân đây tiền khang Ukraine tiền khang on ra chiết mà dùm luôn chứ sẽ luộc hàng lấy nâng bàn cầu tù Rusi khăn á đại thạ banh cầm tích mình tì bết đại chỉ bằng hai vì cái vì ca ạ mình nụ sự thua mình miên sự chi vật thua mình miên chất cầm nất ảnh nát ở sâu nông luôn bà thái bà kháng ca bà tam ca áng rồi bà tê Rusi về rừng xên rừng xên nha trang thá đời xa tại con cầm lang vô thiê rồi bà tê Ukraine đã con cầm lang vô thiê nâng đã cường vô thua bà con nâng nông mình tì bết nâng hỏi đó đã con cầm lang vô thiê đã cường vô thua bà con nâng nông mình tì bết Rusi cứ banh từ mình tì bết nâng anh bàn tay con là banh nâng cô xâm tay cầm tích tì tăng vô thiê nâng xâm tay cầm tích cường vô thua bà con rồi bà tê Ukraine bàn tay khang Ukraine nâng anh lại chết bạn sẽ đây và tôi thực hành rồi xí thả mình đủ sự thua nơi khăn nông sân kriêm rương chọt và căn khăn nếu mình chẳng đôi trên nơi Saporisha nhắn nơi Saporisha rung chạm tham một phần lệ thống chuyên kê bằng phát nơi đồng bọn ở rộp nâng rộng ca cầm riêng cầm hai khăn ná đòi cá banh của rộp lóng đài rộ hốt mà đòi bên đi tiền kê mình đăng thật hàng Rusi được hàng Ukraine đôi chị thằng ngày bảo hòm ra mình cao bị ca banh từ lưu than đi tham bôn chung mọi chết sân thô sân thơ nơi các bài rung chạy tham bôn cho bồ đi xa nâng hàng Ukraine bán cao tốt từ lưu hàng bởi tế Rusi thay chất nạ đây rồi bà con cũng đang vô thiết rồi bà tế Rusi đài Rusi nâng bàn tràn chào lô và lô đi mía rô cô đài chìa áp hị bà krong in hộ đà nơi chốt thì không sắp bồ đi xa nơi các bài rung chạy tham bồ nơi kia nâng bàn phải chạy thà cá bánh bò hà đòi cột cùng lương thông từ căn rung chạy tham bồ nơi kia sắp bồ đi xa cả bị thay mà sao mình nâng cư chứ sẵn đáy được bỏ kháng phía kỳ Ukraine tại lô gọi lô đi mê rô cô nâng chìa chiều một trời nơi khăn ông thị trọng nâng đại tài tăng đòi bởi tế Rusi đối với nó là cả nàng dây tức
ខាងអ៊ុយក្រែនថាអ៊ុយក្រែននឹងបាញ់ខ្លួនឯងហើយប្រើកំភ្លើងធំបាញ់ក្នុងគោលដៅកំទេចមូលដ្ឋានទ័ពរបស់ខាងប្រទេសរុស្ស៊ីនៅក្បែររោងចក្រសាបូរីសានឹងហើយបាញ់ទៅលើមូលដ្ឋានទ័ពរបស់ប្រទេសរុស្ស៊ីនឹងតំបន់នឹងបែរជាទម្លាក់កំហុសទៅលើខាងប្រទេសរុស្ស៊ីវិញដូច្នេះសរុបមកដល់ពេលនេះគឺមូលហេតុសំខាន់ដែលនាំឲ្យដាច់ការផ្គត់ផ្គង់ភ្លើងអគ្គិសនីនឹងគឺដោយសារតែចរន្តអគ្គិសនីនៅក្ន
chấm đại thừa miền cái đây bà rong can từ khang thay tiết đại sao được phía kỳ từng pi nước nơi tại bánh cột pháo từ các bài đầm bon tham một bộ nước lệ anh bà và số ông con lục sơn được chia nơi bản to tam đàn bản to tiết âm pi sát thành được phía đầu cuối bồi bà rong đi thật ta Ukraine cái đôi chia bị phốp lục đang mua đá ai những kích phốt bị mahon trai nuôi cái lẽ đại ca trên bị rung chạ tham apol nuôi cái lẽ này không thì không giáp polisha hiện đại rồi có ót bị prota cả cầm trường một hai anh trẻ tại bắt to cả là bài này dương này bắt to tạm đàn ở quân chấm điểm liên lục sử dụng ba quân